Къостайыхъӕуы стъолы теннисӕй уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Уыдон ӕппӕт Цхинвалы районӕй ӕрбамбырд кодтой ӕрыгон спортсментӕ ӕмӕ стъолы теннисы энтузиастты, куыд чызджыты, афтӕ лӕппуты дӕр. Фыццагдӕр та уагъд цыдысты зылды хуызы ӕмӕ алы хайадисӕгӕн дӕр фадат лӕвӕрдта йӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Ерысты хайадисджытӕ ӕрмӕст иттӕг хорз арӕхстдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма спортивон хъӕбатырдзинад дӕр. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ерыс кодтой хицӕнтӕй ӕмӕ призон бынӕттӕ дӕр дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ къордыл. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы хӕдразмӕ Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Къӕдзӕх банысан кодта спортсменты бӕрзонд цӕттӕдзинад. Зӕгъын, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ участоктӕн фыццагыдӕр аст фӕхуыздӕр кодтой фаронӕй ерынмӕ бирӕ зрелищный дӕр уыди, бирӕ интересный дӕр уыдысты хъӕзтытӕ ма уын стыр бузныг. Ноджы ма мӕнӕ судейский коллегӕн, мӕнӕ скъолайы директорӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр феххуыс кодтой, алчидӕр нӕм йӕ къух фӕдаргъ кодта ӕмӕ сын стыр бузныг. Уый фӕстӕ Бестауты къӕдзӕх уӕлахиздзӕутты схорзӕхджын кодта медалтӕ, къубӕгтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ лӕппуты хсӕн фыццаг бынат рамбылдта Джусойты Георги, чызджыты хсӕн та Саулохты Яна. Саулохты Ян ацы спорты хуызмӕ цӕуы ныр ӕртӕ азы ӕмӕ йын бантыст йӕхи хорз спортсменкӕйӕ равдисын. Алы аз дӕр Дживайы турнирмӕ ацы аз бацӕттӕ кодтам нӕхи ӕфтыдтам астӕуджын турнирмӕ первенство бацахсты. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, уыд дзы фӕлтӕрд тренертӕ. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ ацы турнир гом кӕй уыд алкӕмӕн дӕр дӕсныйадты ӕмвӕзадмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ, банысан кодта тӕрхонгӕнджытӕй сӕ иу Кокойты Аманда. Мы каждый год приезжаем на эти соревнования, отвечаем за судейство, и мы наблюдаем, что есть дети, которые вот показывают хороший результат. С каждым годом дети занимают призовые места. И те дети, которые занимают призовые места, мы их приглашаем в город на совместные тренировки, чтобы они повышали уровень. В детях есть спортивный азарт. Вот мы сегодня также наблюдали, вот было стремление. Ерыстӕ бацӕттӕгӕнджытӕ ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй йӕ нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн спорты ацы хуыз парахат кӕнын. Главная цель этих соревнований – это популяризация в республике этого вида спорта. Очень много желающих бывает вот с каждым годом. Ныфс нӕ ис, ахӕм турниртӕ кӕй уыдзысты арӕх ӕмӕ ӕвзонг спортсменты ног ӕнтыстытӕм кӕй разӕнгард кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй спорт иу кӕны. Ӕмӕ мах ныфс ис, ацы хатдзӕг бирӕтӕн кӕй суыдзӕн фыццаг къахдзӕф стырдӕр уӕлахизтӕм, банысан кодта кӕронбӕттӕны Кокойты Аманда. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.